jaka giggol no haanina. Ko non tigi. Giggol nawninay. Ɗee balɗe a ɓooyila yewtude. A aña yo mi wondu e debbo. Mais yo mi ɗaɓɓu mo mi jombata dewgal sunna e farilla, ɓay ɗum nafata. Jooni non mi jindi haa mi jindi. Ko Alla waɗata ko. E mi hawrondiri e oo ɗoo. Mi yewti, o inni mo yiɗi lan, min kadi mo wela lan, mo waalanoo lan. Alaa. Ɗo sago am ɓay naa mi waawi waɗde goɗɗum ɓaawo onon mawɓe amen ɓe. Donc mi tawi mi addu mo ga kisan. Ɗo wayla waade. E yewtu. Ndaara ko on. Naato. Awa, innde ne? Maymuna. Maymuna. Jallo Kaaba, Kaaba. Sal. Sal. Ah, ko non Bajarankeeɓe. Ko Kundara ka ko honto? Ɓay lan anndi Sal ɓe yoga ɓen ɓuri ɓen ko ton. Ok, yo Alla moƴƴi. Allahumma amin. E, anndi ɗo ɓe innay fayda dewgal ngal, ko mo kala e yeru mum. E ayno kala e kala mum. Kala e yeru mum. E wano affaire dewgal kadi, min ɗo, enen ɗo ko en famille. Ko ma waajondiren, ko ma yewtiden. Ko min faalaa yewtude. An e o, on yiidi, on yewti, min ko mi toroto yo Alla moƴƴi. No gasa hannde e duuɓi mi ɓura on, e yangi mi ɓura on. Kono e pinal, e anndugol ko fewndi ɗon ɓuri mi. Parce que min ko e suudu tun fayda mi ɓuri wonde. Donc, on faalaa yewtude, e ornateeri no moƴƴi. Ornateeri no tawa e ko ŋarni banu Aadama. Ñande goo miɗo maandi mawɓe no yewta, ɓe wi'immi, o ko honɗum fotini julde? Mi inni ɓe, min ni, a, ko si tawi on tigi no jangi tajwid. Ɓe inni ɗin fof ko secondaire on non. Min ni, awa, ko honɗum woni tigi tigi? Wo ko fotini julde nden tigi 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 ko concol ngol. Wo e misal, si almaami darike yeeso ma, ma imaamu ma on, o inni kanko, Allahu akbar. Si o fokkitii wano waɗugol sujuudu, o ɓornaaki conci, haray moodi no kaari. Ka. Donc, on faalama yewtude Israaɓe, ornateeriji no goo no ton, wano min mi faami on, la jeunesse, min tigi ko ni, ɓeyngu an ko ni mi jombirmi. Mais ko welata mi itti ɗo ka wonɗen ɗo haa yeeso, ndaaren, min tigi re mi wonay complice mon. E mi wallito on ka ɓornateeri, yahen tawen ɓurɓe lan ɓen kadi. Ɗum ko bappiraaɓe ɓen e ko nannditata en. Donc, ko wattee ɗum, lan mari lande ɗiɗi haa tati ko mi lanndotoo non ɗo ɗiɗo. On wuuri seeɗa, on maayay pooma. Haa hannde, ko holi yanndaande onon ɗo ɗiɗo? Accon hakkee de non. Koto, e mi sikki ko ko feƴƴi ɗo fof, mi haalaniima déjà ko e erreur mi woni. Alla danda naatugol e siga ɗen niise, si a wondi e jiwo, si jombidirɗa e makko. Niisoyaa tuma niise nafataa. Mi nani. Esiraaɓe, haa hannde onon e oo suka amen, ko boni yanndaali o? Min on dey, haa hannde, ɗum ɗon barlayaa. Awa. Parce que min ko mi woni ɗo hannde, na fuɗɗaade ko ɓuri. No gasa. Ko mi ɓuri faaleede ko dewgal. Awa. No gasa e misal hiɗon ɓuri mi. Kono no gasa hiɗon anndi ko wi'aa kon, "Wala taqrabu zina fa innahu kana fahishatan." Donc, Alla kan, kala ko watten, ko ko winndi. Kala ko waɗuɗen, ko ko winndanoo. Donc, sa waɗii non ko toŋi kon, haray min koto makko e musidal ngal bolondaa on fof, a ukkii men e jiikala maa jiiɓoldu. Kono naa menen ngoy waɗɗaa. Ɓay ñande yawmal qiyamati, nde lande no landitee. Min koy min no mi anndaa, anulle mi anndaa, mi landike on. Koto, na taƴugol ma haala. Aw. Ɗo, e mi yewtino ma ka premier. Aw. Alla dandan waɗugol ɗum ɗon ko mi ninsata tuma ninse laawi. Allah jaaraama. Ɗo ko mi innata ma kon fow, e ko mi faala ya wallito men, no dewgal ngal laatora. Hay huunde ko boni yanaali hakkunde amen. Hoolo lan non. Mi ɗaynataa. Ko enen woni neene gooto. Nan. Mi nani. E ko wattee ɗum, ɗi conci a waalidi ɗon. Mooɓanandi kisan, kumbaa ka sakko ɗon. Faami? Ɗi jonne saabi o rewanaa lan ka sig. En même temps, naɓaa ɗi ɗo ka pressing. Ko woni tun kadi, nde ɗa jindida e o fii yeeso, watta seedeejo, goreejo ma. Ko wona hakkundeeji mo, nani? So on haylodii ɗo, Mo bonni ma innde, bonni jamaanu ma. Faami? Haray ko ɗum. Awa, ella la. Abbo. Jooni abbo mi addana o ɗo jus mo yara. Ok, problème alaa. Eyo, miɗo ndaarde série, na série non ndaarde. Lahiɗo ko série on ndaarde. Ɓay ko tumata ko no wela lan moƴƴa. Surtout onon ɓe mawɓe ɗo, ɓe no kirɗa lan. Kono? Ça va, ça va. Va bien? Ani ko moƴƴa fof. Min ɗo min ɗo hewtaani ko lanndol alaa si mi ɗaani ko men. Aɗa ani ɗum? Moƴƴa non. Seno? Ah, tranquillement. Ko honno? A maƴƴinii lan ɗo hannde, nan duy sawa. Je dormi au fond. Hannde mi jonnii 3 jours, 4 journée. Mi tawi ɓay a noddaa lan taw. Mi tawi mi yo mi lanndito ma mi annda ko hon. Eh, Ana, c'est pas parce que mi ronku, min ittike haa mi ronku. Mi nana. Mi inni, naa fii mi ronku, mais Alla muuyaali. Alla muuyaali, kaa an a muuyaali? Mi inni Alla muuyaali. Non, non, non. Min on mi waɗi. Yera an on Ana. He, jaɓantaama ɗum. Ɗaala wiide an Alla muuyaali ɗum. Alla no muuyi ɗum haa muuyi, ko an woni muuyaali ɗum. Sey mi jonniima ko woni satta, hara kadi ko impossible bonnugol ɗum ɗon, hara no wayi, no wano ma wasma ƴettude puccu ƴewna e ɗaggal. Ene, an na gorko? Ah, Ana a faamay lan yewten fii Alla. Hey, tout, hey, arrête, s'il te plaît. Habbo yewten fii Alla, ta ner. Tu es incapable. Argol tun tawa yimɓe ɗiɗo no jokkondiri ni no yaade. Ara inna joom ko kele ma. Mais tu sais bien, j'ai tout fait. Eh, arrête de me dire ça. J'ai tout fait. Arrête. Mi waɗi. Tu peux me dire ça. Ko gorko mo hecceke mo hooli gorko on haa feƴƴiti. An tigi ɗi anndi première fois ko mi essayé ƴetti ka ƴettaali Ana. Kono ƴettuno, kono a waɗanno ƴettira moƴƴa. Écoute. Ɓay sa wanno ƴettira moƴƴa, nde wootere tun gaynino lancaade. Jento la mi wonna ma. Min ko min jonono na on tas ɗon. Hara yo mi wolane hunde wootere. Yo mi wolane hunde wootere Ana. Gorko no yiɗi mi ñamma haa feƴƴiti. Mi waɗi une fois ƴetti, o yehi, o jeejiti gorko, o convaincu mo haa gorko o wolitike mo. Ko honno mi waawi? Awa min ko min jonnanoo ɗum ko seconde, he laakara ɓe yiitidataano. An ɗo waylan wiide a convaincu, an na gorko. An sa tawi copine ma e gorko on ɗumani, ko honɗum waɗata? Ko non jouirata, anne ko tigi tigi. Anna, j'ai tout fait. Non. J'ai tout fait. Tu n'as rien fait. Si déjà si woni haa woɓɓe no yimɓe yiɗindiri ɗiɗo, ko billahi wallahi, naafiki ko geri, wo ko geri. Haray ko fenaande on tigi jokki. Mi fenaniima ɗum hannde. Mais entre Marwan e miñan ma, alaa ko mi geraali. Anndi ko première fois, resi si few, an tigi weltiɗaa. Anndi ko ɗum waɗi, mi sikkuno no a gaynayno ko mi haalan maa kon, ɓay ɗa yiɗi lan. Kono mi ndaari, mi tawi ko giggol fenaande joganiɗaa lan. An on, si mi jokki, seke, si mi ketike haa en wondi, ko sonja wonantan mi muusu ɓernde. Ɓay non Alla waɗi na muusu ɓernde, mi ɗaɓɓi ɓay na yo mi fawo ma ɗo jooni ñande wootere mi yaha sireete, accan Alla accana lan laaɓana lan nder ga. Yaltana, miɗo sikkude ko gorko mi neli, na debbo mi neli. Yaltana nder ga, fii Alla. Et puis kadi no ñande, e attends, laisse-moi finir, s'il te plaît. Ñande ñalaate mi yii appel ma ko téléphone am. Nde ñande. Mi waɗete ka sikka. Ay, mi ndaari, mi tawi an ka beppeeri gorko. Dégage-moi, s'il te plaît. Sors. Mi wolanama huunde wootere. Ko mi wonɗaa yiltinirde waɗiraa ni. Mi yiltindiraama. Mi yilti, arrête, s'il te plaît. Mi yiltindiraama, accu. Wonaa ella. Film ko ka fen. Pellet film ko ka fen. Ko huunde wootere. Hannde ko goonga ko wiɗaa ko wonay première et la dernière fois de venir chez toi. A wowli, a wowlitike, a wowli haalaaji maa ɗin fof, mi dogi ɓaawo maa, mi jokki, mi geri haa mi ronki. Mais an tigi e yeeso no de. Eh. Non. Tu peux sortir. Je peux sortir. Voilà. Ça m'a mis quelque chose. C'est bon, dans 2 ans. A faamaali nan?